Tabok mai mui sungbai laha. Ani thaithakno mai charai tongo. Bo thubaiwi video khainai hinkhe dwk painai. Tabok omo bajai tongo, 6ta 20 bai tongo. Hinkhe tabok ang nirokno tongma phunuknai, tini ani bwsai bai tongma surprise rok phaijak ang. Le. Le, naibidi. Walis de ho, wales de ho, tailes de ho do. Kodak. Microphone. Kodak. Le. Microphone. Mo ma rwna. 1600 ma rwna. Bwsa nukliya bwle. Bwsa bwsa khe swijak ba nukliya ang hako. 1600 ma rwo ta, 1600 komok rwdi hwnmani komok rwya bro. Mokol thang laha. 1600 ma rwo, 1680 de bwswk ma rwo. 1500 khe rwsidi hwnjakmani, 1500 khe rwdi hwnjakmani. Rwani soiya, hwnkhe ba 1600 kheno no. Kholong naigrana. Bisingo tongma rok tong. Yang waisa mui twi mai twijak hwnkhe ba. Oi. Tangbo. Hakhe sa khai na. Ekdom tini somoi maya video khaini. 5 meter de bwswk meter hisab le tar lokmani ta. Ang khe hajak ha, je ani hajak mani, hajak mani hai no ani bwsai pai kla. Kolok no se tar. Hai thungya. Rwbo mamam. Belai khe khusi ta ang, ani bwsai pai rwpaijakmani. Haksma khaisina. Tei waisa hinkhe o kolok jano nana. Boni pore ani stand kwrwi kho, stand kaisa nanai. Tabuk nai kho jero kwdwkma, tak je chole masak cholwi tongnai, hinkhe jero nanai hinsong tongo. Pai rwjaknai hinsong tongo, ani bwsai pai rwnai hinya hwnbo. Ang si naya hwngo, ani bwsai khe pai rwnai hwngo, ang si tak samung naya kho rang puisa rok kwrwi bai. Omo tini rok phaijak ba ang belai khe khusi wngjak. Kodak ni ta. Hingke tabuk ang nirokno maisa, bono maisa twi no sasnai. Ani para hinkhe Korbuk Boirek Dugan. Korbuk hin saya hinkhe Boirek Dugan hin sakna hinkhe koi sibai ang bainai. Korbuk Boirek Dugan. Korbuk thani hinkhe tei 5 taka, 10 taka ma rw ta. Ani para hinkhe Korbuk Boirek Dugan, Gopi Mohon para. Hinkhe chini achaisong hinkhe bwrwi khorok bwrwi chwla maknwi. Jotoni sai okra bo chwla, jotoni sai last bo chwla, khe kwcharo hinkhe bwrwi mangno. Chwla thaithak tong tani buphayang, hingke dada. Asa buphayang thaithak. Hingke tei hinkhe, ha bwrwi ni khe ang thaithak, bwrwi ma bwrwi, chwng bwrwi khorok bwrwi. Hingke sai khna rok bai sini ani bai koto borok hajak thang. Ani bai koto hinkhe Hodrai, oro Udaipur Hodrai hajak thango. Borok Agartala tonglai, Agartala nok no borok. Boni buaijwk tong oro tongmani no, tabuk borok nok tonglai ha, yang airport lama digi. Hingke bwsa masa tongo. Bwsa Sishu Bihar pori tongo. Takla mai dimi rwnai. Hingke tei masa Teliamura ni. Teliamura o hingke bai kwchar hana thangjak bo belano Teliamura twi sinrai koloi bai kaijago. Boni khe bwsa maknwi. Kwmwi hinkhe, o tei phoro ni no sama saphiko. Ani kwmwi kotor hinkhe computer ni, computer engineer ta chakri khai tongo officer. Tamo officer bono le saliya. Hingke bai kotor hinkhe 10,000 dol tak bo kwrwi kha. O BJP phai hai wngwi. Bo khe BA pass no, hingke ani bai kwchar, hingke tabuk Bwsa maknwi tongo, masa 12 o Shillong pori tongo, masa hinkhe olo Bloom Adventist Teliamura school aro pori tongo. Assam Rifle quarter bwskangni bo. Hinkhe Bible no B.Ed rwi tongo, bwsa maknwi kheno kwmwi hinkhe oro borokno English medium school o no khaiwi lega phwrwngmani chakri ta khe tang khe bo pension manjak khe bai hinkhe o pori tongo. Chakri bo, chakri hwnna regular ya phano hai private ta paila ha, khe tei masa bai bwsa hinkhe Assam Rifle khaiwi aro chini nok ganda ro, omo Torbang kami chango hajak rohorjago Indrabasi kami o. Habo chini nok ganda nok tang tong ha bwsa masa. Bo oro Agartala poriwi, bo hinkhe kwmwi bwsa hinkhe Assam Rifle khaiwi. Borok Agartala tongo. Khe bai bo BA pass khailiya, khe boni pore khe ang hinkhe 12 pass khaila ha, bwsa maknwi ani hinkhe. Okra bwsa, ani okra bwsa hinkhe Don Bosco pori tongo class 3. Hinkhe omo tole thaithak, bo tole der bosor kho. Aswk hinkhe ani buphayung, ani buphayung hinkhe yang tamo swkma BA pass khaijak, MA pass khailiya, kwrwini bagwi no pori manliya. Hinkhe bwkhwi hinkhe bono yang Lembusora S Raiparani Debbarma. Bwsa bwrwi, o ani chwla bwsai bwsa. Ani chwla bwsa bo bai baksa ta haba bo horsa de o mas kaisa bo okra. Hwnkhe borok hwnkhe tak nogo tongo, hwnkhe hai bo hwnkhe contractor ri samung tang tongo. Hwnkhe ani dara bo haino ani bachwi hwnkhe Tripura kwtal. Boni bwsa bai ang mihoro kok sao. Hwnkhe boni pore bwsa omo bo korbogo Riyang bai kaijago. Hwnkhe tei masa hwnkhe aro Teliamura o baini school o pori tongo, class 9 kaha. Hwnkhe aswkno ani agini sikla phuruni ani nok digini porichoi potro ta. Porichoi potro hwn sini ani sinimung. Hwnkhe tabuk hwnkhe nono ani bwsaini achaisongno sai khwna rwnai. Ani bwsaini achaisong hwnkhe belai ani bwsai malai thaithak. Chwla maktham bwrwi masa, bwrwi hinkhe chakri khai tongo, kwmwi bo chakri khai tongo, hwnkhe tei ani buai maknwi rok hai nogo tongo, borok nijeni rubber rok tong hwnkhe bono rai tong ha, hwnkhe bachwi rok mungsa khaiya, hai nogo ta housewife rok, hwnkhe ani bwsai hwnkhe rega master khaiwi, bono joto sibaino bwswk kosto kothin khe ma choli tong, hwnkhe ang hwnkhe ang bo tak nogo tong ha, kisa masa YouTube khai tongo, bwsaino de ang kisa masa se income, ani bwsaini rang bai aswk kolok ya, hwnkhe kisa masa ang bo jora romano. Buino khaima rok nugwi ang khaio. Hwnkhe tei twmani sasinai. Aswk rang kisa bai ba kolok ya bwla haphano ma kolok rwnai ta manage ma khainai ta. Rang aswk bangdi aswk kolok ya wngwi, hwnkhe rang kisa bai no kolok rwma tongo. Bwsa phwrwngani bwswk kosto. Hwnkhe bini YouTube rok kisa masa khai tongo. Khaila hwnkhe ba bwkhalo khaila hwnkhe twma maya tong thungphri ma. Hwnba o he. Mai charai tong bono. Kosto khai khe se phol ma pho, kosto khai khe phol maya. Hwnkhe ang khe o tei bwrwsa bono class 12 pass hwnkhe korbo poribo. Ani bumung hinkhe age naisostra ringmani hinkhe no ADC phu, Autonomous District Council, aswk bumung kolok. Hwnkhe bono roliya, hwnkhe bai khe to baby Jamatia pharo hano. Aphuru ani omo bo khaijak hwble tamo swkno ST bai bo khaijak hwba. Hwnkhe bumung change khai pai ha. Lachimani lengkha ang Autonomous District Council hinsi bumung hai kolokma susi ringkhe ba. Master waisa swngjak ha nini bumung swlaina sidi hinkhe hai bani ani bai kotor no swlai rw ha. Hwnkhe hai no ringjakmani khe BB hin rwjak, BB hin ringjak ta. Aswkno video loknai ha tei tamo khaisinai gendra ani video no sajak bai khe. Oh sorry, hwnkhe tabuk ang tongmani khe Khumpuilwng. Khumpuilwng para, Khumpuilwng Sukuidu para. Udaipur ta. District Udaipur, thana Killa, panchayat hinkhe aro Purbo Khumpuilwng no, post office bo Khumpuilwng bazar. Aswkno. O tei kaisa ani year, bo ba ani bai bwsa bo haino 86 khe rwjak, ani bo 86 khe rwjak. Hwnkhe agini borok bo tanga no hisab khai hwnkhe ba, chwng kwnwi aswk tongo hwnkhe bono hisab khai hinwi rwsa bai sidi. Tei aswk lok rwliya, tini ni video oro no mwthak sinai, tei tamani rok question khai muchuk. Baksa bo swngbai bai nwng bwswk jora pore, nini para borok bo hai swngbai khe ba ma saipila ta tei waisa repeat khai. Ang khe kisa hai kok, ang joto bai si hasi khusi khe tongo. Ang bui bai aswk hai Siring siring bo hai khe tongya. Hai sa muchung khe sai paiyo, hom muchung khe hoi paiyo, bwkha bo aswk kaham se. Khe tini jora twi ani video oro mwthang sinai, jotono hambai. Ani ama baba hwnkhe thwi pile ha, ani baba chwrai phuru thwiyo. Chwng chwrai phuru ta ani ama hwnkhe 2018 o thwiyo. Khe ani ama rani kheno chwngno bwswk kosto khe twi phaikha. Haphano ani ama chokbo phalya, bolbo phalya. Buini oro haba ongkhawi chwngno charwi logrwi phwrwngwi phaiya. Chini kisa jaga jomi tongtwima ba. Hinkhe chwng porewo, sokbo private porewo, school ni fee rwo, bo hai dam hinkhe mairung pholwi chwngno phwrwngwi bwswk kosto khe chwng ma pori phaikha. Nije rwngkhe si kaha khosanai bile. Nije se rwngya hinkhe swba kaha chwngno khosana. Haini bagwino ama phwrwngkhe chwngno kisa misa. Hwnkhe chwng janja bwhwi bwsai, bo hai kaijak bai bahaino chwng chini takhuk bukhuk jotono suk santi. Aswk ta tei tamo hinwi sasinai. Ani ama baba gristi khainai borokno. Hinkhe ani yang bwkrak tongya sasinai, ani bwkrak hinkhe jail police khaiyo, ani bwkrak thwiphaikha, ani bwkrak tongo. Aswk ka. Kok sakhe bo hai se sabai langliya ka. Sabo tei paiya ta kok. Aswk kwbang sajaknai tongo. Aphuru kisa, aphuru kisa sanai ta. Hai khe. Ang bo aswk borok hambo, ani bwsai bo ano aswk hamjakgo, haphano chwng love marriage ya, arrange marriage. Chwng takhuk kaisa se. Jaiti gusti kaknai hinwi se ani bwkrajwk, bwkra, ani ama borok nai kairok. Chwng kunu hamjaklaina laiya. Ang aswk bui hai sikla phoro kok rok hai sorok wngnai jar borok ya ta. Aswk bwkha chomchok ta ya. Je ama baba kairokmani bono nanai hinwi nao. Khe tabuk chwng sugi porber khe tonglaio. Tei twmano nai bana thik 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 thik. Tei bahaino nai. Rang puisa alida phano osanti khe ma khe tongma babu. Rang puisa kisa bai phano kok sa so ani bwsa kok sa. Rang puisa kwbang pha si jephru osanti hinkhe tongma la. Soito, soito, soito. Khe tak jora twi khe ma tongkhe ang jago. Hapha tei kisa ani bwsai 20,000 jora twi beton rok ma khe ang chopjago. Hinkhe ang bo asa khaiyo. Ang YouTube khaimani rang ma laha hinkhe bo baino ani bwsa bwtwi rok phwrwngani, ani bwsa bwtwi rokno phwrwngani bangwi ang jero kolok romnai chong tongkha. Aswk.